Быйыл удьуор утум уруһуйдьут Поповтар үбүлүөйдээх сыллара. Саха бастакы идэтийбит худуоһунньуга, СССР худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Саха АССР народнай худуоһунньуга, этнограф, фотограф Иван Васильевич Попов 105-эн, кини уола Иван Попов 90 сыллара. Маны сэргэ сиэннэрэ Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай худуоһунньуга, өрөспүүбүлүкэ үтүөлээх учуутала Гавриил Петров хэттуон 5, Ярославскай аатынан Саха музейын худуоһунньук-реставратора Иван Попов 55 саастарынан айар быыстапка Хадаайы алааска турда. Сайын устата ойуулуур-дьүһүннүүр искусство бары хайысхатын кэрэ көстүүтэ ыалдьыттары күүтэр. Тема биэрэн үлэлэтэр саамай сөп. Бары бэйэ-бэйэлэрин үлэлэрин көрөллөр. Онон сөпкө гыммыттарыттан учителлары үчүгэйдэр. Үчүгэйгит, үчүгэйдик үлэлиигит. Ону билэбин. Онон кинилэртэн эмиэ туох эрэ тахсыы дии. Тугу эрэ оҥоро үөрэниэхтэрэ. Оны кинилэр в конце концов бүтэһигэр ханнык да жанрга дуу, ханнык даҕаны даже профессияларын да уларыттахтарына син биир индикэлэрэ сылдьар. Син биир баар, син биир тугу эрэ подсказкалыы сылдьар.